Castaio. Guido, iniziamo a dirigere il traffico. Grande Guido. Forza Pieve! 68 durante la selezione di Trieste. Dai, Tommy! Bravo, Tommy! sa. Arbitro non ha girato la freccia. Fallo l'arbitro! Era fallo! Era fallo! L'ha spinto da dietro! Arbitro! La freccia! Gira la freccia! steso tipo. No. gnanca tocata la mano. No, no. Era palla piena. Nora. Aia. Taglia in mezo! Sveglia, cazzo, sveglia! Passi, passi. Tommaso, dai una mano. Aiuta, aiuta! Oh, dai! Fa niente, oh. Dai, su, ragazzi, dai, dai. Dai, subito, eh! 2 minuti dovete farne 10. Un tiro, un tiro, eh! Bruto fallo che hai fischiato. Proprio bruto. Hai fischiato proprio un bruto fallo. Era perché lui è venuto addosso, dopo si è Un fischio mediocre. Mediocre. Mi penso invece no. Ah, ci stava. Dai, fuori. 10! Falli! Bravo! Luca! Alfredo. Va rimbalzo! Dai, taglia fuori. 5, giusto. Fato el tempo prima là soto. C'è scritto punto al punto. Avessero anche sbagliato. Bianca! La palla. No, challenge qua, era palla piena. Damiano. Sì, beh, mica fatto le statistiche ieri, no? Se proprio, se non me suggerisce. Ah. Era così, eh. Dai, Luca! Guarda el tempo, guarda el tempo, guarda el tempo! Occhio, occhio al tempo! Alza el culo, Tommaso, tienilo dietro. Dai, difesa! Dai, difesa, dai, ragazzi, dai! No! Gera più poseso, l'à tocata el difensore. Prima compagnada, l'à palegiato da cusì, ma ghe l'aveva tocata. No gera più poseso. Bravo, Damiano! Bravo Mattia, bravo Mattia! No so, voleva l'antisportivo qua. Voleva l'antisportivo qua. Perché era un Dai! Dai, ragazzi! Bravo, Tommy! Buoni, bravi, bravi, buona difesa così. 10:65. Cambio! Se l'è perso. Via no, però. Non era così impattante. Dai, Franci! Concentrati! Grande puina, Dio bono. Grande puina, cazzo. Cazzo, che male. Dio bono. Dai, Tommy, con ste mani. Dai, qui in fondo, eh! In fondo! Vai, vai, dai, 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 Tom. Bravi, dai, ragazzi. Dai, taglia fuori. Dai. Taglia fuori, Tommy, dai. Devi solo tagliarla fuori. Devi prenderla. 3 secondi e 8. Guarda el tempo, 3 secondi e 8. Via, due. I era ostici lori, eh? Eh? Erano ostici. No, sì, diciamo che abbiamo sbagliato tanto. Sì, però erano i rompiballe. Siamo una squadra da torneo, non da campionato. Sulle brevi distanze facciamo così. Basta pensare al campionato. Probabilmente abbiamo giocato partite ravvicinate, una settimana e basta. Si pensa che nel campionato non sono i primi. Grazie. Madonna, che fastidio! Perché ti ho scusato? Non lo so, veramente me lo chiedo anch'io ogni tanto. Me lo chiedo tipo come è stata una partita tirata, ma ce l'abbiamo fatta.